Ceart, an obair a bh' ann, robh e car sàrachail no car... Och. Aye, bha e cho dùinte a-staigh. Is that, ag obair na solais cruaidh, is dòcha. Aye, aye. Ach bha an fheadhainn a bha, bha an fheadhainn a bha bancaig ann an Scotstoun. Och, bha iad glè laghach agus inntinneach, thoradh bha iad uabhas dhen luchd-obrach aig a' ghàrradh iarainn Yarrows ann. Agus bha iad sin, och, bha iad glè mhath. Agus chòrd an duine sin rium. Agus cuideachd, a bharrachd air a' mhanager agus an accountant agus can fear mar assistant manager no an àite, 's e boireannaich a bha uile anns a' bhanca ach mi fhìn. Agus och, bha an fheadhainn eile, rud sam bith. Agus chòrd sin glè mhath rium, ach co-dhiù ann am meadhan an Iuchair no anns a' Chèitean, tha mi smaoineachadh, och, gun robh mi a' dol a dh'fhàgail agus thàinig dearbh inspector a bha air m' fhaicinn ann am Beinn na Faoghla, thàinig e dhan bhanca a bhruidhinn rium. Agus thuirt e, "O, uill, tha sinn, thug sinn a-mach, bha thu sannte a-mach seo, thug sinn seo a-mach thu, tha thu a-nis gar fàgail." Och, bha, ach bha mise ag ràdh ris, a bheil fhios agad cò an duine a dh'fhàg am banc fhad 's a bha mi ann am Beinn na Faoghla, agus och, bha sin grunn duine a bh' ann, agus ach och, bha e glè laghach an duine sin, thuirt e, "O, uill, an ceann bliadhna no dhà, ma dh'fhàsas tu sgìth dhe bhith a' triall timcheall na Roinn Eòrpa no sin, ma thilleas tu thugainn, chan urrainn dhomh gealltainn ach 's dòcha gun gabh mi air ais thu." Agus ach bha sin glè laghach a ràdh. Agus ach co-dhiù, meadhan an Iuchair, dh'fhàg mi banc agus thàinig mi air ais an seo. Agus och, tha mi cinnteach gun robh mi rudeigin coltach ri duine a bha air teicheadh às a' phrìosan. Agus san treiseag agus och, mu dheireadh thall, tha cuimhn' agam, bha mi shìos air a' mhachaire, gearradh fial le seann tractar is mòr a bh' aig a' bhodach agus, och, bha mi ag ràdh, right, tha mi a' dol a dh'fheuchainn ann an Glaschu a-màireach, bha liosta agam, duilich, bha liosta agam de na rudan a bha a dhìth orm, bha rucksack no paca is och, rudan mar sin. Agus tha, co-dhiù sin rud a rinn mi, tha mi a' smaoineachadh gun do rinn mi, tha mi a' smaoineachadh gun robh m' athair ag ràdh rium mu dheidhinn sin, tha mi a' smaoineachadh gun robh e a' smaoineachadh, o, uill, 's dòcha gu bheil sinn ag ràdh gun dìochuimhnich e mu dheidhinn. Ach co-dhiù, tha, co-dhiù, chaidh sinn an oidhche sin, thug sinn tòrr beag a-null, chaidh sinn a Chàirinis, mi fhìn 's m' athair is ghabh sinn drama no dhà is ghabh sinn an uair sin. Agus anns a' mhadainn, tha mi cinnteach, bha seann bhan, tha mi a' smaoineachadh gur e A65 a bh' innte, os a bha sin, na bhanaichean beaga is bha solais bheaga bhìodach air bàrr na wings aca. Agus column change. Agus co-dhiù, thug sinn an t-seann bhan a-mach chun a' chidhe agus tha, agus air bòrd na ferry, so cuimhn' agam, bha sinn, bha an àm a bha sinn airson an aiseag falbh, so thionndaidh e thugam 's rug e làmh is, och, uill, bidh thu a' sgrìobhadh. Ò, ò, gu dearbh, bidh. Agus leis a sin dh'fhalbh e sìos a' ghangway, agus chaidh mise agus sheas mi anns an lounge aig an t-seann aiseag a bha seo, seo Hebrides, agus Sheas mi aig an uinneig, is bha mi ga choimhead a' coiseachd air a shocair suas agus sìos a-staigh dhan chàr. Agus chan eil fhios agam dè bh' ann ach bha rudeigin a chìos gun a thachair mar sin, an eachdraidh a thachair mi de. Ach co-dhiù, cha robh sin ach mar sin. Agus chan an uair sin fhuair mi, o, tha mi a' smaoineachadh gun do bhruidhinn mi fear, bha a' dràibheadh lorry, fear is cò dubh bha dol, so bha e dol, bha esan dol lùbadh aig Spean Bridge, dè an t-ainm, Spean Bridge? Drochaid an Fhionnchainn. Ò, 's e, Drochaid an Fhionnchainn. Agus an uair sin choisich mi às sin, bha mi fhèin hitching às sin, 's ach bha iad cho trang 's cho caol. Agus choisich mi fad an rathaid dhan Ghearasdan. Agus bha latha teth ann cuideachd, 's fhuair mi an uair sin trèan às a' Ghearasdan a Ghlaschu. Agus bha àite agam ann am flat, ann am flat Vinicombe Street, àite a bha dìreach far Byres Road, agus is bha mi sin làithean na seachdain, 's chruinnich mi rudan a bha a dhìth, mar a bha tent is rucksack is sleeping bag is gnothaichean mar sin. Agus an uair sin nuair a thàinig e gun àm, bha mi fhèin bus o mullach Byres Road sìos gun station meadhan Ghlaschu. Agus tha cuimhne agam, chaidh mi a-mach an doras agus dhùin mi às mo dhèidh e, agus o, bha mi a' leughadh sìos na staidhrichean nuair a chuimhnich mi gun robh mi air an iuchair a chur nam phòcaid. Rinn mi suas a-rithist, stad mi a-staigh air bogsa litrichean an iuchair, agus nuair a thàinig mi a-mach às a' chlobhsa, bha dìreach bus dìreach a' tighinn chun an stop, is Byres Road, 's rinn mi, 's ghlac mi bus, agus so sin an uair sin, sin mar a chuimhnich mi mar a thachair, mar a thòisich turas Dhòmhnaill air falbh airson an saoghal fhaicinn. Agus dè an dà cheum a ghabh thu, mar gum biodh? Fhuair mi, cheannaich mi ticket rèile, 's e Interrail an t-ainm a bh' air an uair sin. Agus tha cuimhne agam boireannach a bha sin, bha i uabhasach laghach an dèidh an ticket agam agus thuirt i rium, "Oh, well, you're gonna knock them out all over Europe with an accent like yours." Agus, ach co-dhiù, fhuair mi trèan sìos a Lunnainn agus an uair sin, bha mi a' smaoineachadh, bha feadhainn a bha càirdeach dham mhàthair, dlùth-chàirdeach dham mhàthair, teaghlach a' fuireach ann an Ealing, ann an Taobh an iar Lunnainn, tha mi a' smaoineachadh. Agus bha mi a' smaoineachadh gun robh a' coimhead orra sin, saoil am biodh iad a' coimhead orra, agus air an oidhche a bha sin, agus an uair sin, fhuair mi an uair sin trèan gu Dover agus an feadh na h-oidhche, dh'fhàg an aiseag mu mheadhan-oidhche no uair sa mhadainn no rudeigin agus bha i a' dol o Dover gu Ostend ann am Belgium. Agus so an meadhan an sin fhuair mi, thachair, Tha cuimhne agam cupall de dh'fheadhainn òga à Sasainn leam, bha, tha mise cuimhneachadh, bha gille, tha mise cuimhneachadh gun robh e a' dol a Cambridge, agus tha, agus, ach co-dhiù bha mi ann an Amsterdam beagan làithean, agus an uair sin, bha mi airson a dhol air chuairt air an trèan tarsainn an Òlaind chun a' Ghearmailt agus bha mise gun dràibheadh, dhan Ghearmailt agus gun dràibheadh Hamburg às a' Ghearmailt agus bha mi a' tachairt ri nighean Ghearmailteach ann an Alba mun deach mi, mun do dh'fhalbh mi air chuairt agus ach, agus bha mi a' fuireach ann an hostel mhòr airson dhaoine òga ann an Hamburg agus chòrd sin rium, bha, 's e àite math a bh' ann. Agus chaidh mo choimhead air nighean Ghearmailteach a bha seo, bha mi a' tachairt ris. Agus an uair sin thug mi cuairt, an uair sin chaidh mi à Hamburg a Copenhagen. Agus agus an uair sin, bha nighean eile, bha mi a' tachairt ris, nighean às an t-Suain, agus thadhail mi coimhead oirre sin. A' call a-mach air a' ghnothach. An uair sin, agus bha ise san oilthigh ann an Uppsala, anns an t-Suain, agus 's an uair sin dh'fhalbh mi às a sin, agus chaidh mi gu Trondheim ann an Norway, agus bha an t-sìde rudeigin fuar robach agus bha mi ag ràdh rium fhèin, dè an diabhal a tha mi a' dèanamh ann an sìde mar sin, air a dh'fhaodas mi bhith ann an sìde theth bhlàth, yeah, agus dh'fhalbh mi an uair sin, ann am beagan làithean, chaidh mi, thill mi air ais, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi ann an Hamburg a-rithist, agus ghabh mi an uair sin turas sìos tron Ghearmailt agus gu Munich, no faisg air Munich, agus an uair sin, nuair a dh'fhalbh mi às sin, ghabh mi chuairt tarsainn Lake Geneva, no Lake Constance. Lake Constance. Lake Constance, Lake Constance. Lake Constance. Constance. Agus chaidh mi, agus chaidh mi an uair sin Switzerland, agus bha mi sin, agus thachair nighean Ameireaganach rium agus bha sinn air chuairt timcheall àite ris an canadh tu Breinwald, agus bha sin gu math snog, agus cha robh carbadan-ola idir anns an àite sin, ach dìreach cairtean às dèidh eich, cha chreid mi, sin, agus an uair sin bha mi làithean an sin, agus bha mi a' smaoineachadh gun fhalbhainn sìos taobh sear na h-Eadailt. Agus dìreach sìos chun a' bhonn, agus rinn mi sin, agus chòrd sin rium, agus nuair a ràinig mi taobh, chan eil cuimhne agam dè an t-àm dhen oidhche, no an latha a bh' ann, nuair a ràinig an trèan, uill, 's e latha a bh' ann, ach bha mi ann am Brindisi anns an Eadailt. Agus gheibheadh tu aiseag às a sin gu Corfu, agus ach co-dhiù bha mi ann a shin agus bha mi aig bracaist an ath latha is bha mi, thòisich mi còmhradh ri nighean uabhasach snog a bh' às Ameireagaidh, 's e ban-Ameireaganach a bh' innte, agus bha ise air chuairt, 's bha ise an dòchas a dhol a Chorfu agus rinn sinn suas gum faiceamaid a chèile air a' bhàta. Agus, ach an rud a bh' ann, bha dà bhàta a' dol a Chorfu agus mar a thachair, ro bha ise air aon, 's bha mise air tè eile. Agus, ach an uair sin, chaidh mi a Chorfu, ò, bha i teth, bha i uabhasach teth, 's e, bha seo mu thoiseach, I'm thinking mu thoiseach October. Okay. Sin dè a' Ghàidhlig againn. Canaidh feadhainn an Dàmhair, ach tha October taghta math dhòmhsa. Ach, agus an uair sin, chaidh mi gu tràigh ann an Corfu far an robh tòrr de dhaoine òga dìreach nan laighe a-muigh sa ghrèin. Agus aig an àm sin, bha mise a' smaoineachadh gun e suntan oil mar a chanadh iad, aig an àm sin, gun e rudeigin sissy a bha sin ach, so bha mi a-muigh anns a' ghrian fad làithean agus ò, chaidh mo ghualainn leis a' ghrian. Bha mi dìreach mar gum biodh bìdeag de fheòil muice a bha air frying pan. Ach, agus an uair sin, an ceann de na làithean sin, dh'fhalbh mi agus bhiodh mo sheanair, a bha sa chiad chogadh, an-còmhnaidh a' bruidhinn air Thessalonica agus gun e àite eireachdail a bh' ann. Agus bha mi ag ràdh, och, tha mi a' dol a stad ann a shin agus tha mi a' dol a dh'fhaighinn rudeigin a chuireas mi thuige. Badge beag. Fhuair mi badge beag às an àite sin a bha a' dol air colair na seacaid aige. Agus, ach, agus nuair a bha mi ann a shin, thachair dithis Albannaich rium a bha a' tighinn, bha iad a' tighinn dhan Ghrèig a choimhead air caraid dhaibh a ghlacadh le beagan hashish air, is bha e a' dol, bha bus ann, 's e Magic Bus a chanadh iad ris, bha e a' triall eadar a' Ghrèig agus Amsterdam aig an àm sin, agus, ò, rug iad air, so, 's iad, thàinig an prìosan e, agus, ò, bha eagal orra mu dheidhinn dithis ghillean a bha seo a bhith a' coimhead, agus bha e a' coimhead gu robh e car cho briste, 's iad sìos, agus ò, 's chaidh sinn a-mach air oidhche mar a thuigeadh tu, na thachair Albannaich ri chèile 's Ò, bha sin cho luath 's a fhuair e, bha e stuth uabhasach an sin. Agus ach an ath latha, dhùisg mi le hangover a chianail orm. Agus bha, ach, agus na rumannan a bh' ann, nan gabhadh tu, fhios agad, bha rum, bha, chan eil cuimhne agam dè bha e a' cosg airson, cha chreid mi gun robh rumannan anns an hotel a bha sin airson daoine singilte idir, ach nan gabhadh tu rum, ma bha coma cò eile a bhiodh san rum, bha thu a' pàigheadh dìreach airson leabaidh, 's bha gille a bha seo à Denmark, bha e co-dhiù an seo, ghabh e truas rium agus bha mi air aodach a chur ann am bucaid le uisge is siabann air son a nighe an ath latha agus ghabh e leathar-shuas rium agus nach do nigh e mo chuid aodaich a bha sa bhucaid a bha seo agus chuir e a-mach air a' bhrandah iad air tiormachadh. Ò, gille laghach a bh' ann ach, ò, chaill mi, bha mi air cuairt bliadhnaichean às dèidh sin shìos an Lunnainn agus bha address book beag agam agus chaill mi e agus bha an address aig a' ghille sin ann agus, ach co-dhiù, dh'fhaighnich mi beagan leis, bha, ach tha cuimhne agam nuair a bha sinn a' bruidhinn ris a' Ghreugach mhòr reamhar a bha seo aig reception aig hotel agus bha e a' faighneachd dhan, agus bha gille Ameireaganach cuideachd anns an aon room rium, agus bha esan air, bha e a' faighneachd, you know, so, "What are you doing today?" So, "Oh, I'm gonna leave today." Agus dh'fhaighnich an Ameireaganach, "And you?" "Yes, I'm leaving today." Ò, thuirt Jacob a bha air, fear à Denmark, agus thuirt e, "Oh, let me think. Listen, my friend, don't think too hard, you die young." Ò, seo a-nis, seo deagh chomhairle. Deagh bheachd Greugach. Ach co-dhiù fhuair mi bus gu Istanbul, ann an Thessalonica. Is bha mi sin, bha mi ann an Istanbul mu chola-deug. Agus, ò, 's e àite gu math inntinneach a bha sin. Aha. Agus, ach aig an àm a bha sin, gheibheadh tu rùm ann an hotel, tapadh leat, ann an hotel, och, son, och, mu suim 50 pence, 50 sgillinn às an rìoghachd seo. Gu dearbh, 's dòcha nach biodh hotel cho àlainn sin ach. Ach dhèanadh e gnothach. Dhèanadh e gnothach airson duine òg. Agus, yeah, na log. Aye, ò. Fuirich rud sam bith. Ò, aye, aye. Ach, Sin agad e. Agus bha thu ag innse uaireigin gun robh ùine ag obair air kibbutz, nach robh? Bha, bha. Ciamar a lean thu sin? Uill, às dèidh, nuair a bha mi anns a' hotel ann, chan e, anns a' hostel ann an Istanbul, thàinig dithis ghillean a-staigh latha is bha iad air falbh le bicycles eadar Sasainn agus Istanbul. Agus bha fear aca, 's e Ray Bracewell an t-ainm a bh' air, agus bha esan, o, working class lad à Blackburn ann an Lancashire. Is bha fear eile, o, dè seo, chan eil cuimhne agam, Jeff a' chiad ainm a bh' air co-dhiù, agus bha esan, a' fuireach, bha e, we live in a cottage on Alderney in the Channel Islands, as Daddy is a surgeon who works in South Africa. So, sin clip aige, agus, ach co-dhiù, mun do ràinig e fhèin agus Ray Istanbul, och, cha robh iad a' faighinn air adhart idir, Agus, ach 's e rè a bh' ann, bha sanas a chur anns a' Cycling News gun robh e am beachd gun leithid seo rud a dhèanamh, ach bha beagan eagal aige an toiseach, ach nuair a thòisich e air an t-slighe, bha e a' tuigsinn gun robh e luideach, beachdan mar sin a bhith aige agus ach an toiseach bha e rudeigin eagalach feuchainn a' falbh leis fhèin, ach co-dhiù, nuair a bha iad, bha an uair sin rathad a bha a' dol o Thessalonica, gu h-àraid an rathad, nuair a bha thu a' tighinn faisg air Istanbul, bha rathad cianail trang a' dol a-staigh, pìos mu dheireadh a' dol a-staigh Istanbul, bha e làn lorries agus bha iad a' falbh cho luath 's a tha, ma bha thu air bicycle, cha robh e cho math ach, agus smaoinich esan, och, tha seo gu leòr dhen obair seo agus stad e aig cafaidh agus bhruidhinn e ri feadhainn a bha a' stad le lorraidhean. Dh'fhaighnich e, dh'inns e dha, 's e bicycles. Dh'fhaighnich e leotha bike aige air mullach nan lorries, faighinn dha còmhla ris, och, bha sin math gu leòr agus air an t-slighe bha seo, cò chaidh e seachad air, 's e pedaladh dìreach mar an deamhan, ach Jeff. Ach, o, tha e seo idir, Jeff, mar a chanadh na Sasannaich, that just wasn't cricket at all. Sure, sure. Agus ciamar a bhios Jeff gu math, ciamar a b' urrainn dhut a ràdh gun do dh'fhalbh thu air bicycle à Sasainn gu Istanbul, ma bha thu air am bìdeag seo fhàgail às. Ach co-dhiù, an ceann làithean bha, agus bha, ach bha mise fhèin math gu leòr leis an dithis aca. Agus, ach co-dhiù bha, thàinig Jeff ach Ray a-staigh dhan hostel, madainn, 's och, tha mise a' dol tharainn às an seo, is chì thu feadhainn, chì thu feadhainn timcheall Istanbul a bhith a' dol ann 's dòcha 's a bha ann an ceann bliadhnaichean. Agus bha an t-àite car a' glacadh dhuinne mar sin. Agus tha, agus och, tha bàta a' fàgail na docks aig Istanbul, agus tha e a' dol sìos tro na Dardanelles gu Izmir, 's e air a' chosta Aegean aig Turkey, agus och, tha mise a' dol ann pàirt Diluain, agus bha, tha mi a' smaoineachadh, 's e Sathairne a bh' ann, no Latha na Sàbaid, agus bha, agus, o, tha mi a' smaoineachadh, bha, dè bha holiday a chuir, bha na bancaidhean dùinte, agus cha robh iad a' fosgladh gu leth an dèidh meadhan-latha, 's bha Diluain 's bha an t-aiseag a' falbh aig meadhan-latha, agus o, bha Ray a' lasganaich, bha e a' smaoineachadh gun robh Jeff a' cur fallas air, is smaoineachadh, o, muc Albannach a tha seo, tha e a' dol tharainn leis an airgead agam. Ach co-dhiù dh'fhosgail am banc 's fhuair e an t-airgead. Agus bha sin, bha sin a' falbh air an aiseag a bha sin. Agus chaidh sinn sìos tro na Dardanelles feadh na h-oidhche. Agus sheall sinn an uair sin a-staigh a dh'Izmir anns a' mhadainn. Agus an uair sin eadar am baile sin agus Mersin, baile air a' chosta aig a' Chuan Mheadhanach, Turkey. Agus bha sinn, bhiodh sinn a' dèanamh suas, bha esan a' falbh leis a' bhaidhsagal. 'S chanamaid, right, an uair seo làithean, bhiodh esan ag ràdh, bidh mise sa bhaile seo, stadaidh sinn, dhèanadh mi suas coinneachadh, 's bha sinn a' falbh ann an hops mar sin, agus nuair a rinn sinn mar sin, bha mi ag ràdh, och, tha mi a' dol, 's bha mi a' sgrìobhadh gu uncail a bh' aig m' athair, a bh' ann an Cyprus an àm a' chogaidh a bh' aca, anns na 50s, na Troubles, no dè chanadh iad riutha. Ceart, ceart. Aye, agus feuch an robh duine ann, bha esan air a bhith air a' phoileas ann an Cyprus anns na leth-cheudan, agus bha iad a' tarraing feadhainn, bha iad ag iarraidh daoine a bhith air a' phoileas ann am Breatainn airson a dhol a-null dhan Cyprus. 'S tha, bha ùpraid mhòr a' dol eadar na Greugaich 's na Turcaich. Aye. Agus sgrìobh mi thuige agus, ach 's ann bha cogadh air a bhith eadar na Turcaich, 's ann chaidh iadsan air tìr ann an Cyprus, 's ann an 73 no 74 a bha. Tha cuimhne agam air sin, san naidheachd. Aha. Agus ach às dèidh sin bhiodh an-còmhnaidh na Turcaich ag ràdh gun robh riaghaltas ann an Cyprus, bha Greugach, really, chanadh tu. Agus bha iadsan, 's ann aca a bha an cumhachd, le sluagh air an taobh, agus fhuair iadsan, mar gum biodh, an International Postal Federation, son nach aithnicheadh iad ach litir sam bith air an robh an t-ainm Cyprus, 's ann bha Cyprus air sgaradh eadar na Greugaich agus na Turcaich, agus ma bha thusa gu Cyprus a' litir, rachadh i gu taobh na Greugaich, agus bha e uabhasach doirbh a faighinn air ais, agus, ach ma bha thu airson litir a dhol gun taobh na Turcaich, bha thu a' cur anns an dàrna loidhne mu dheireadh dhen seòladh, bha thu a' cur Mersin agus 10 agus an uair sin Turkey agad. 'S rachadh sin, bha sin a' soidhneachadh gun an Cyprus a bha thu a' cur na litir sin a dhol. Ach cha robh fhios, fad aigesan aig an àm sin, agus chaidh an litir aige gu taobh na Greugaich. Agus, ach nuair a thill mi air ais a dh'Alba an ceann ùine bliadhna no sin, agus thuirt e rium, "Ò, thàinig an litir agad an-là." Agus, "Oh, yeah, faic mi, oh, yeah, oh, yeah," chaidh i mhullach an teine. Tha mi cinnteach gum biodh e rudan uabhasach a sgrìobhadh an-diugh. Chaidh i mhullach an teine, ach dh'fheuch mi aon latha a dhol gu taobh na Greugaich agus, och, thill iad air ais mi. Ach thachair mi ri fear às consulate aig an Tuirc ann an Nicosia, tha mi a' smaoineachadh, agus 's e Albannach a bh' ann, agus 's e, agus bha e air a dhol a theagasg ann theagasg Beurla, tha mi a' smaoineachadh, ann an Nicosia, no, well, taobh na Tuirce, na Grèige co-dhiù, agus thuirt, ach feuch an cuimhnich mi an t-ainm aige, an e Archie Doherty an t-ainm a bh' air, nuair a bha, 's ann à Sgitheanach a bha e co-dhiù, fear a bha a' dol a theagasg dha na Greugaich. Agus, ach, b' aithne dhàsan fear a bha a' teagasg còmhla ris, agus chaidh esan dhan chonsulate agus fhuair e litrichean sam bith a bh' ann dhò. Agus, ach, so bha litrichean a dhà dhachaigh ann, you see. Gu dearbh, gu dearbh.